Poilano joto channel na hambai ang tabo ani bumung kha don koloi jompoi jolani men hingke ang tabo press of haimani ani mungtui onek viral ongkha samung tomung roni ongkhana actually men hingke jolimani karon noi ang je Michael songno borong ni viral ono nugui joli oisi borok masa bai kok salaimasi borok ano viral khlairo viral khaimani na hai bro ano kusta netaro ano joli jang na kuno phanong na aboni karonai no hoisoi ke bro viral khlairo engke ang song ang to just maharajana khabai khubai na hamjagi butong ang tabajra te himai butong tamno jani joleba no ba haiba khaika kuno sabai maliya muktri bu maliya kuno maliya ongoi tongkha engke saba jani nangjagai tongkha actually main fact jole mani karon kha Michael ongkha kaisa borok IPF tio tongpuro Tipra Motha ni nok hok songnai Michael number 1 tai boni norok audio footage bu nogano o channel je kuno channel no pura nongnai boni photo nongnai bepang nongnai norok naidita ani de saya boni de saya o audio footage no nogoi siang belai tension nongnai ko kaisa satano ani aro viral ongkhana asuk bai to ang ordinary borok no to borok khaine ni ko gya karon Michael ongkhana hani bo Tipra Motha o uskang si phai asuk bai si tabo hoirani bu khaijau ka Michael bo erom je borok nai di norok video footage nongnai boni tamo nongnai bono ba sabo jane pot ba asuk tabo gang khana ka high rank o rijak nai kusta netaro ba bono teijagai ketei thailik teijang ma haida teijang jagai ba pot barikha actually bo hai Michael no pot rikha ke tai bu Tipra sini Tipra Motha ba tam janong ang pala maliya rikha ang ba ordinary borok ba tamok khainai tamok khaya sai manjaya hai pan Michael ongkha ekdom gundar boro phaibo ama haino naidi boni je samung sanai 25 লাখ সানো বন্যা 35 লাখ সানো নাইদি নাই পাই যতন সা আনি যে ভাইরাল লং মানে Michael ni tini bisi bak tongkha Michael ongkha boni proof soho angri wano bo wanjinano je rang sanmani jemon diling khaimen pura proof soho nai ang riwoi sasi boni kuno action na jagi angkabo to patini bepar ano normal borong na ba bahika khaika amo wangani cinta kaisa tai borong ro botong na help khaine actually Michael sono to prai ekmas si ongya khona phaiman abron is important oi tong onke bahika online nai di jotono je sung maharaja no thanchan mare o hamjang mane moda ani ba ongsi amo wang kaisa dukhu ongkha dukhu mane hai je borong no ang tras khai o borok si ama hai khayu hongka ba ang belai dukhu no Michael no je bahai ke ba pot relay connect hai rank rok ba ang kuno pala maliyata engka jodino viral khaine rokbo babi do khaika na hoy haino mistake do ongjaka ang borok no je nakar sano tai kaisa kok engke hai 3-4 jona je leader nei je songjang nai rok na hoy borok sak do songoi na ka amlang sai malaya bono khatang sai malaya bo BJP dongkha Tipra Motha dongkha na hoy IPF ti dongkha bono tang sai malaya no somoyo ka to yang diliwon no go parawo khabano IPF ti robai tongo boni bang kaisa viral khai purungan mana viral ya je true fact je paren boro kok samani amo wang khairi wana songoi si ang ma bono malia je digi nokbar si bayang do boba sibi tongjaja hai ka ba phaina ka ba kaham ka phaidi phaiye bai hai ka no nongjagai tongdi politics highwaisa ka tamo ka to sini bagai je maharaja ni bagai onek
जों खाप sak tharai bakha thai rewoi himani ama haikani himteng bobo kaham keno जों bono kaham kano yang welcome rewo haiteng jodi sano suspend khaipan ang haipano sini maharaja ni bagi kang jan parane rewoi no himnai boyano je sapa hamteng nang karipa hamteng tongipa hamteng thai nangka thai berenai phan nangka phan berenai sini maharaja ni bagi maharaja bo okong no sina ang sabo bobo siteng je ang aro indirect babe kok samabo siteng tai koyeng masa ge je hamnai bo haino bono bangani dara haikano nuko ageni je dara haikano nuko bo chang bai tam jane kokro bo saya nugui phano hai hoibo hinya abo ang onek cinta karon ang bo becharai phangchino close kano tong borok siani egenso khaimaro kang belai dukhu nangkha asuk bumung kai tang kok sarak leya je okra sakra no ba bo sak bo saiman siteng ta je bu phayong ta bo sisi sono tong bo naithe ang batamo koni posobo korai posobo naya posobo hamjaya boi hai dan khai deka khayu boi hai phaigra deka phayu ani batamo operad ba ongka asuk jara teiba am bagi nangomo press meet khayu je bichar khaine korong ba khayei yang Michael in the sayang kha ani